Ini guys, lewat ini guys. Aduh, kalau digas guys, kita OTW. Aduh, aduh, poh banget. Wes, kita OTW. Kita OTW. Jalannya puas. Untuk motornya ini pro. Oh, jalannya puas. Oke, hati-hati. Nyungsep. Jangan banyak nangis ini. Air. Ini juga ada. Kita sudah sampai guys. Ayo, kita udah sampai. Oke. Udah hampir sampai di spot pertama. Yes. Udah mulai banyak ikannya, bisa lihat seperti di kolam. Angler kita. Ah, belum beruntung. Ah, belum beruntung. Masih di jalurnya. Kita coba lagi. Poin. Iya, masnya atau ini poin nih. Ya toh? Ikannya takut soalnya umpet-umpetan. Bener. Oke. Iya, ikannya kecil lah, nggak apa-apa. Kita masukin dalam. Saya juga besar tuh, lumayan agak gede nih. Tapi cuma saya nggak kesoting pas lagi dapatnya. Mantap, mantap, mantap.
Ya, berhubung udah jam 9 kita Singkat pulang sementara. dan kita lanjut kerja.